Welcome to the leading site news. Ingdeng po Inter Parish knockout football tournament pangcheng Pontanglo. Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Lapen di Mahal South District ke Thom Dipu Diocese ke Parlo Parish ke Doan Chingrumsi. Aningkan wang ason knockout football tournament pining surihini rengkora po ningkan aparman japra langso patua klamalong nipai siar ni pencheng Pontanglo. Kecengsi ki patu pona tim la ke Assumption Parish Chukihola Lapen Holy Family Parish Japrajana tumang bong si Chipolo. Assumption Parish atim atum ki patu thek serajok. Holy Family Parish Japrajana tumapang gol plian thapon si Chipahay Ponderlo. Kecengsi ki patuar ni kang pua melong man pengaluhia man pen akihay Simeon rong Parbidisi Chairman Sarupathar Constituency Chitonglunsi Alira Champidun. Lason thak si Dipu Diocese sangkang ke do kurusar mate Father Satum Pinang an Chitonglunsi ke patua tumaphan aning rongdun lapen arna mehirjume hangpidun. Inter Parish Football Federation kachipem pupona tumamen lapuson hello Sar Bibison Tiso Meipu, Thomas Tiso Dun Meipu, Father Nelson Tiron Kongchun Bang, Father Samson Tiron Rap Kongchun Bang, Sar Holy Rongpi Rap Chun Bang, Thare Francis Rongpi Dihin Rim Bang, Thare Francis Hanse Pachithang Chun Bang, Sar Francis Timung Convener. News Text Report, the leading side news. I shall obey the rules. I shall play fair game all time and to improve myself in spirit, mind and body. Eternal rest grant unto him, O Lord, and let your perpetual light shine upon him. May the soul of late Sakheteron rest in peace. Amen. Nasipini Arni Labangso Inter Parish Football Federation Ingdeng po ningkan Sar Simeon Rongpar alangli ilit tumalong ng itong nunke ilit tumapan akapailo kasinili ning teponlo lasi la Inter Parish Football Federation Central Committee hinpen nili alangli pan deng ponlo choro parlo sar nang nili tumlong ng itong nun po ning arong parlo lapende ke dinga tum just met ke Ladak in Inter Parish Football Federation Central Committee ilitum long nang chitong nun amay pudo alang like ilitum kaching hon sa bibison tiso alang lihalo kang hon pen arja bikasar cepaklang sedang radereno lahalo ilitum Diocese Inter Parish Football Federation Central Committee a president lo lapente dun mai pula non towar wang bomlang lapente Dun mai mate General Secretary ilitum kaching hon kurusar Nelson Teron alang li layo sido alang li alang li hello Father Nelson Teron lo alang litum aning mang ke mampon bensi ilitum lang so akhala pon ke bipon lo ilitum long na chutom bundo kam klemra rap dihin rima bang Francis Rompi lapente pachithang abang media persons like Francis Hanse la pendinile tum bangner ke patuma menpen just met ke sar Simeon rong harapan la pende dak tum chihon rong harasangho la pende teknik kurusar just met kurusar rokin kurusar prince kurusar Jonathan la pende Father Nel la pende Chukihala a Paris sia farman la pende dak japra langso khela tum panan Apurusar tumpen cenglok kapre katumpanta ni deng ponlo ning arong parpen la eneng sing kanolo dak japra langso kapatuolong klamlong na chitong nuno po nili ning arong parpen nang litum kadok be pantala Inter Parish Football Tournament Committee tumpen nang litum kadok be panta nang deng iglo dai ho kardong to ke pachini pon ke lahanlo nili tum Central Committee tum amang keman pon sar bibison so Father Nelson Teron, General Secretary, la pandemia tum kimi siepen emang keman pong gelalo Dipu Diocese a youth tumta paching tur dunang kakela na tu papaprang dunang
ka pranta pa me do nang la pende ka prek our side pa pale do nang bu kamatha pon pen a hok lo ni tum chi thegwang lo labang so ka khila pon pen riso yang tum ta ka chi paduk pon pen peneng a sengkan dak dok muka aparis long pen stame penang ana riso jang tum la paramilitary ana ju tame long pon lo alang tum koson sige long pon lo pete kikap ka chi paduk pen us a bahai ke klem pon pen ok pran chi pa me pon pen non arisal chinghong lo kon melo appointment chinghong lo kon melo dak dok muka aparis pen ka la ke la football ke pa thu pen ke charlie dun pen ok pran chi chapang tang pon pen si awar side long dun lo la son da taxi aka prek aparis tumta la son da taxi claim pon lo long dun lo pasi nilitum la central committee tum stame matha pon lo la pente long lo pasi tum ninja the pon lo pasi kewang je sengkan am stame la Inter Parish Football Federation a men pen kai ke semenang tum kadowe panta korte injir tum pan an semenang ceratu ye panta lili nal tum manda papar jutulo la pente penenga sengkan bang bom pen 2001 ning kan pen kurusar Matthew Carly Tang kurusar Matthew dak japrajana kuru along kedo kurusar mamarlo alang li men pen si alang li memorial men pen si pangcheng pollo ning kan ke